Merhaba sevgili arkadaşlar. Bu hafta sizlere Genetik Teknolojisi 8. hafta fitil makinesini anlatacağız. Fitil işlemi iplik eğilimi hazırlığının son aşamasıdır. Esas görevi cer şeridini ring iplik makinesine water beslenecek forma getirmektir. Fitil makinesi cer şeridini belli bir büküm ve çekimle water makinelerinde iplik yapabilecek uygunlukta inceltir ve askılara sığabilecek şekilde makaralar üzerine sarar. Ancak kesitteki elyaf sayısı azalacağından mukavemetin arttırılması için bir miktar büküm verilir. Evet, şekilde arkadaşlar cer kovasını görüyoruz. Cer kovasından çıkan e, şeritlerimiz çekim ve büküm ile fitil haline getiriliyor. Fitilde ne yapıyoruz arkadaşlar? Bobine aktarmış oluyoruz. İşte bu fitil bobinlerini de cerde rahatlıkla çalışabilir duruma getirmiş oluyoruz. Fitil makinesinin görevleri: 1. Çekim vasıtasıyla şeritleri inceltmek ve fitil haline getirmek. 2. Büküm ile fitili sağlamlaştırmak. 3. Özel sarma tertibatıyla fitili bobin halinde sarmak. Cer şeridinin direkt olarak ring makinesine beslenmesi çok yüksek çekim değerleri gerektirir. Bu da ring makine spesifikasyonları açısından pek mümkün değildir. Bu yüzden ara işlem olan fitilde cer şeridi inceltilerek fitil formuna getirilir. Ayrıca cer şeridinin kovaları ile ring makinesi beslemesi yerleşim ve çalışabilirlik açısından sıkıntı yaratmaktadır. Bu nedenle makaralarla water makinesinin cağlığına sığacak metrajda üretilmiş fitil bobine beslenmesi çok daha pratik ve işletilebilir bir sistemdir. Fitile verilen bükümün sebebi: fitilin ring iplik makinesi cağlığından ring makinesi çekim sistemine beslenir iken maruz kalacağı kuvvetlere karşı kopmadan dayanabilmesini sağlamaktır. Büküm çekim sisteminin çıkışı ile kelebek arasında oluşmaktadır. Fitil makinesini şematik olarak görüyoruz. 3 çift çekim silindirleri ve kelebek sistemimiz ve bobinimiz. Fitil makinesi 3 kısımda incelenir. Bir, besleme kısmı. Besleme kısmında kovalardan çekilen cer şeritleri besleme silindirlerinden geçilerek çekim silindirlerinin iletilmesi sağlanır. Evet, besleme kısmında cer kovalarını arkadaşlar gördüğünüz üzere besleme silindirleri vasıtasıyla ne yapıyoruz? Çekim tertibatına göndermiş oluyoruz. 2. Çekim kısmı. 3 silindir çiftinden oluşur. Üstteki silindirler elastik madde ile kaplanmış baskı silindirleri, alttaki silindirler ise metal çekim silindirleridir. Cer şeridine ilk çekim bölgesinde küçük bir ön çekim, ikinci çekim bölgesinde ise esas çekim uygulanır. Çekim girişten çıkışa doğru silindirler hız farkıyla meydana gelir. İlk çekim bölgesinde bir ön çekim verilerek şeridin bir miktar gevşetilmesi sağlanır. Buradaki ön çekim düşüktür. Esas çekim bölgesinde çıkış silindirlerinin yüksek hızları nedeniyle elyafın çekilmesi sayesinde gerçekleşir. Toplam çekim eşittir çıkış silindirlerin çevresel hızı bölü giriş silindirlerinin çevresel hızı. Şekle baktığımızda arkadaşlar bakınız cer şeridi gelmiş. Çekim bölgesinde 3 çift silindir çiftinden geçmiş ve inceltilerek ve bu kısımda da büküm verilerek fitil haline dönüştürmüşüz. Üstteki silindirlerimiz aslında metal silindirlerdir ama üzeri elastik sert madde ile kaplıdır. Bunlara baskı silindirleri diyoruz. Alttaki silindirlere ise çekim silindirleri diyoruz. Buradaki çekim olayı silindirlerin hız farkında meydana geldiğinde ifade ediyoruz. Apronlarda aranan özellikleri şu şekilde sıralayabiliriz. 1. Çekim sistemde lif geçişini homojen olarak sağlamalı. 2. Yüzeyi aşınmaya karşı yüksek dayanma sahip olmalı. 3. Kopma ve kıvrılma mukavemeti yüksek olmalı. 4. Yüzey sürtünme katsayısı düşük olmalı. 5. Harmandan gelen lif yüzeyindeki yağlardan etkilenmemeli. Üst çekim sisteminde kullanılan manşonlar ise yüzeyi lastik kaplı olup önemli özelliği sertliğidir. Bazı durumlarda sert malzeme gerekirken bazı durumlarda daha yumuşak malzeme gerekebilir. Belli bir çalışma saati sonrası apron ve manşonlarda aşınmalar meydana gelmektedir. Yüzeyi bozulmuş apronlar değiştirilirken manşonlar ise taşlama işleminden geçirilir. Herhangi bir şekilde manşon yüzeyinin bozulması sonucu pürüz, kesik vesaire değiştirilmesi gerekir. Aksi takdirde iplik kalitesinde düşüş meydana gelecektir. 3. Büküm ve sarım kısmı. Çekim tertibatında çekilerek inceltilen materyale bükümle mukavemet kazandırılır. Büküm işlemi çekim tertibatının son silindir çifti ile kelebek arasındaki mesafede iğin dönüşü ile gerçekleşir. Bakınız. Evet. Çekim sistemindeki son silindirden çıkan fitilimiz ile kelebek arasında, evet, şu kısımda tam kelebek
iç kısımda tabii kelebek var. Bu bölgede ne yapıyoruz? Bükümü gerçekleştiriyoruz. Aynı zamanda bükümü gerçekleştirebilmesi için de i'nin dönüş hareketinin olması gerekiyor. Bu kısımdaki esas organlar araba, i, kelebek ve tahrik elemanlarından oluşur. Kelebeğe hareket veren i sabit alt kısımdan tahrik edilir. Çıkış silindiri ile kelebeğe giriş noktası arasında fitile gerekli büküm kazandırılır. Bakınız, cerbanda çekim sistemiyle inceltmiş olduğumuz fitilimiz işte bu kısımda ne yapılıyor? Büküm veriliyor. Ve şu kısımda içeri girdiğinde oyuktan içeri giriyor ve kelebeğin boş bir kolundan ne yapıyor? İçeri girerek şu bölgeyi takip edip bu bölgede baskı parmağından bobine aktarılmasını ne yapmış oluyoruz? Sağlamış oluyoruz. Kelebeğin boş kanadı içerisinde baskı parmağına gelen fitil kalem üzerine sarılır. Bunun gerçekleşebilmesi için aynı yönde dönen ve arabadan hareket alan bobinle kelebeğin çevresel hızı arasında bir fark bulunması gerekir. Genellikle bobin kelebek hızından büyük tutularak sarım sağlanır. Bobin çapı büyüdükçe çevresel hız artacağından her yeni sarım katında bobin devri belli ölçüde azaltılarak fitilin aynı gerilimlikte sarılması sağlanır. Arabanın yukarı doğru hareketi fitil katlarını oluşturduğu gibi bu hareketin giderek azalması ile alt ve üst konik sarımlar sağlanır. Bununla da iplik kalitesinde sağılma sırasında fitilin düzgün beslenmesi sağlanır. Bobin büyüklüğü ve ağırlığı iplik makinesi olabildiğince uzun süre besleyecek şekilde seçilmelidir. Kelebek. Fitil makinesinin çekim ünitesinden çıkan şerit inceldiği için lifleri arası kohezyon kuvveti azalmakta ve incelen şerit kendini taşıyamaz hale gelmektedir. Çekim ünitesini terk eden incelmiş şeride mukavemet kazandırmak için büküm verilir. Fitile verilen büküm genellikle 30-65 tur bölü metre arasında değişir. Büküm dönen kelebek yardımıyla oluşturulur ve kelebek ile çekim ünitesi arasındaki uzunluk boyunca yayılır. Büküm alan lif topluluğunun fitil makarasına sarılabilmesi için hem makara hem de kelebek aynı yönde belirli bir hız farkıyla döndürülür. Fitil bükümü bir sonraki makinede çekimin oluşumunu engellemeyecek miktarda olmalıdır. Fitilin bükümü az olursa iplik makinesi üzerinde fitil makaradan sarılırken kopar. Büküm çok fazla olursa ring makinesinin çekim kısmında büküm açılmayacağından istenen çekim verilemez. Şekilde Riter'e ait fitil makinesindeki fitilin çalışma tertibatı gözüküyor. Şekil 1'de işte bobinlere aktarılmış, bobinlere salınmış olan fitil sistemden dışarı çıkartılıyor ve yukarıda taşıyıcıdan yeni bobinlerimiz getiriliyor. Bakınız buradaki arabada ki bobinleri yukarı taşıyoruz. Buradaki bobinleri aşağı indiriyoruz ve makine bu pozisyonda çalışır duruma geçmiş oluyor ve yukarıdaki transport sistemiyle de fitillerimizi ring makinesine göndermiş oluyoruz.